koosseis peaks olema hakanud juba välja joonistuma ja kui võrrelda Nõmme Kalju praegust koosseisu, siis sellega Frantsevi käel on varem mänginud ja nüüd siis pole veel lepingut Nõmme Kaljuga sõlminud, aga nüüd on esimene võimalus ja esimene suurepärane võimalus ja lõpeb see nõnda viisi, et tsenderduse Robert Kirss lükkab peaga väravasse palli ja 1-0 kümnendal minutil on läinud kohtumist juhtima Nõmme Kalju meeskond, nagu nägime siis natuke pikemalt treeningutel kaasa lüüa, testimisel olla, siis nüüd üks mees kaotab lihtsalt kaitses palli ja järjekordne Nõmme Kalju rünnak ja lõpeb see nõnda viisi, et Nõmme Kalju on Robert Kirsi teisest väravast läinud kohtumist 2-0 juhtima. No võt, 2-0. Jah, järjekordne Nõmme Kalju rünnak ja järjekordne Robert Kirsi värav, et aga rumal palli kaotus. Sander Puri, jah, ega rohkem väga ei olegi. Flora süsteemis natukene rohkem siin, aga mitte ka oluliselt. Aga nüüd on Sillamäel väga hea võimalus ja tuleb tagasi ja varav autor Aleksandr Volkov selles olukorras on nõnda viisi. Igatahes vaatame uuesti, Rodriguez ei saanud palli ära lüüa ja selline segadus kahe Nõmme Kalju kaitse vahel ja praegu pole, aga peaks ikka jätkama nüüd väga hea nurgalöök vasakult äärelt Erhilt ja ütleme sellegi peaga selja taha suunatud pall ja Jorge Rodriguez on see mees, kes lükkab palli väravasse. Näeme uuesti kukkumise pealt madalalt. Elhi. Tuleb profikasti pall ja kohtumine on lõppenud. Nõmme Kalju võidab Sillamäe Kalevit. Tulemus 3-1.